gutigana nayo nigo abantu bagendrete konyora obosemia nabo iga banke gokonyeka korwase emechando au gati yabo obotumeki nobonya bwa mariogo yogotindia aya nigo bayanyorire gwetera ase kiombe kia ekyo gekora wana Father Lawrence Nyanga we diocese ya Kisii Cathedral agekubwatirana na barayi bande ase bagendrete gotoria abantu asoko ba obosemia nabo igo kubarokereria chinchira chindonge ekyo bamwenete kubwatia muri keito dipo nasanya nabawikira nasensemeyo nagotwariganirira roboti rwa senchire kubwatia obotumeki amonobonia bwebinyugwa byogotinda bitancheiri nigo bwaretire emechando emenge anene mono kwirira ogosareka kwa magima y'abantu abange asogwetera amakon ao ekiombe ketwagechakete esemo ya kigati giakora miaka 8 lakini giakonyera abantu abange bande batigire kotiga kunywa bande batigire koenga abande batigire abande bari isukuru abande bari ni isukuru nabere ngokora ebiasara byokonie changa nabo igona konie nyasore nabo ige binte binko banarenge kingotumeka na konia nabere nkobikora lakini tindo ching'ambi abwate matunda ndonsi gocha sobugima bwane ekiombe kia Alcoholics Anonymous kemanyekanite buna inse y'oburayi bwa Father Lawrence Nyanga kurwase diocese ya Kisii Cathedral nigo bakurwa obosemia bwa bene obwe bwatorire amagima y'abange igona chite ase kiombe kia ekero Father aturandireti ase kanisa yaito ya St. John ya Biuto agatotebi ng'abari tobwate emechando yoborebi tomenyete nabakunywa ekiombe nkere iga kerabe gegotokonya tonyare koba tokoeresu buna togochikomenya naba bakunywa gosabera nabaminto bari mobwate abakunywa munyare koba mogocha monyora obosemi buna obo nanyorete erinde naino chifamili chino chigenderere gonchorori mune yane egenderete gonchorori boigo obuya bwokonyora maigeria aya nogokinde chifamili ao na koenana ogosemeria kwobogima nanyorire obokonyi obonene kiagera amafundiso nanyorete korwororo na bankonyete ngachikomenya no omugaka ono okunywa amo nabana obosemi bwanketie obororo narenge gotwara naikera narwana bakachisegi chiburabura chikonyara koretwa nobotumeki bwebinyugwa ebi byogotindia tichibwati buya bonde bwensi naya nkoreng'ana na baria banyarire koyaetera egekogera nonya nabere nkubionio tibinkonye tikende gionsi indatebe ng'ani mbegete kamorisi kono na kambori egekogera nigo narekonia na konywa riri nanyure kwanyora ng'ebeseri nanyorire abasani mbandigirire tiga riri barorire ng'ana atindire banyora bagweta nebeseri naikire korosia igorende kiombe kembuya kere naende kiara tokonyira ase obosemi obwo inche goikera nonya nenyangi njanyarikana ngakora omwaka 2021 omotienyi 12 nachandire mamo minto oyore bieka in fact otabwate no ene kebarua yani okorigia senjere mechande menene ogokora chikondo torecha olema in fact nachandire omoibori ono oyoro yo mosana ibirengereri geko komenta naywe omurobiri oyo nigo gosemia na korokereria chinjira chokwenyorera asogwe osoanania nebinto buna obotugi merobene tobwate goetera gokonya sabantu abaiga ntobwate sekerengere gyogochaka chi project chiokobakonya goetera sichingo kona binto bine ntwabibwate lakini ase ng'enche kia ya corona yachete tokaratigire kando lakini mana ntochi tuchake gokora emipango itobwate igo ngosabera abaminto bari moganeti naino monyore obonchoreri buna obo moche monyora amafundiso monyora obosemi naino mochigokonya chifamili chaitu chiaino buna nainche nyasaye ambwereire efamili yane egenderete gonchoreri kulipoteria getaseni Kandizi TV korwa ase kanisa ya Cathedral egotoka imeye diocese ya Kisii lietaria Nendipon Asanya.